Si katay inagaw na nganya dayo dito'y din na nabayag ang manawin. 食得嘅50位 supplement 頭髮顯著濃密一。 nga nagtura bayugan sa isinagapan bayan kaawan mo awan pagin dahil tuwibyan binubos ko't oras sa naglemes iti araw barbareng kunat asikatay malpad ngemu naglabesen sikamanentay awag nakas ang biyak ko tinted mo akalat ama tapos kwen pa rin nga uray no pagkataya di mo pinanunod inbubos ko ngaya linagsid naglita puso intanem nagagas linipa bayag kaawan mo awan patigday binubos ko't oras sa naglemes iti araw barbareng kunag asikatay malipatag ngemno naglabesen sikamanentay awaga nagas ang biyak ko tinted mo akala Tangina. ama tagustuhan pa yen nga uray no pagkataya di mo pinanunod inbubos ko ngayan linagsid naglita puso intanem nagagas linipa nagas ang biyak ko tinted mo akalat ama tagustuhan pa yen nga uray no pagkataya di mo pinanunod inbubos ko ngayan linagsid naglita puso intanem ng agas linipa di mo pinanunod
nagdita puso. Intanim nag-akas linipan. Asam ikikita ken isip
kanya dagidi ragsakta ken adu ngarapaak impas man angin biag ko anang labas ket di samit na nagbalin ana sabrak sika sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi kadin karin di nga tabiyag ko malunag tay tarik na pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray tuy puso tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko wen biyag ko lupay awan kan dito'y ganak iti kaanuman di kanto isukat kasi kalaing inkari ngayaten iti agnanayon inggat tungpal tanem ipalagip kanya dagidi ragsakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko anang labas ket di samit na nagbalin ana sabrak sika sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi kadin karin di nga tabiyag ko malunag tay tarik nam pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray tuy puso tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko Ikalaeng nga maamiris ko saan gaya nga ay ayam ti agayan no kuma laing tama pasublit pay dagiti aldaw naglaban sapsapulek dagidi apamateng ngimrigat saman ti sa gabaeng awan ka din nabating nga ayan di tapusong para kanyan pasublienta di dati apamateng taday tadungong isulat sapsapuleng nga uray madayuak di tadenang sika
malam nung asan asawit ka iti napuno asika tayo na ipangpangruna tayo pusok agduyos unay ken ka sa wemet kumaasisyak laeng ikarin adinak tulipate kasikat di ka pulos na ikala sak tumangkin paglit taana Rik na marati pamatay ko
mamingga karit nga aya apagpuligan ta. Sawane kumasisyak lang ikarin adinaktu ipate kasika ikapulus nga ikala sakto mangke pagletaanga. Rikna marati pamatigku para kentalain ko ayatku pintu pulus mamingga karit nga aya apagpuligan ta. Rikna marati pamatigku para kentalain ko ayatku pintu pulus mamingga karit nga aya apagpuligan ta. Rikna marati pamatigku para kentalain ko ayatku pintu pulus mamingga karit nga aya apagpuligan ta. Rikna marati pamatigku para kentalain ayatku.
siya'y pagtumpala. Nagsain ketin biyak ko tiin ka iya adayo. Dungukin pamatet ko isugat balon mo. Kahit sanken dagayen mo Agyos samti ang ina Dito met sumila Tilakip mo Gatong palto ibiyak Awan mabalin ko no isu tiragsak mo ipapanaw mo to'y sidong ko ken panggap mo nga umadayo when jak may tedkan ka nam ay ak sapay kuma ragsak na namin yun to impay ko amin uray pa isulake tikid daw mo no naragsak ka maliliwan kay tuirik na patsek unay awan dua-dua sa pulen to tay diragsak ta. Iti ka nito ang mapanunot mo tiang subli to'y sidong ko at tuyat lang amang namnama ke nagur uray ken ka taing karik wen siksikan tiyak tagikwa usok kenrik na among dayta o sanyata naragsakak no naragsak ka awan mabalin ko no isu tiragsak mo ipapanaw mo to'y sidong ko ken panggap mo nga umadayo when jak may
Bagsak na namin yung tuadwan. Itika nito ang mapanunot mo, tiyang sudlo